Salut, dans cette vidéo, on va voir comment verrouiller la Tesla et surtout comment personnaliser les bruits de verrouillage. Comme vous pouvez entendre là, voilà, on va voir tout ça. Il y a un site qui s'appelle lockchime.com où vous pouvez déjà trouver pas mal de sons. Donc vous voyez, il y a des catégories différentes. Et puis effectivement, par exemple, si je cherche Pikachu, vous verrez qu'il y a un son et puis vous avez plein de choses. Vous voyez par exemple Star Wars ou d'autres, des effets sonores déjà préfaits. Donc ça, c'est déjà pratique. Vous pouvez choisir par exemple un son et puis appuyer sur Download. Ça va le télécharger sous lockchime.wave. Une fois que vous aurez téléchargé le son sur votre ordi, il faudra le mettre dans la clé USB de la Tesla. Et pour ceci, il faut aller en fait dans la boîte à gants. Donc là, on va l'ouvrir. Et puis, il faut un petit peu faire des fouilles archéologiques, c'est-à-dire qu'il faut aller chercher le port de la clé USB qui en fait est tout au fond. Et donc, on retire la clé comme ceci, et puis on va la brancher à l'ordinateur. Une fois que vous aurez pris la clé USB et que vous l'aurez branchée à l'ordi, vous verrez qu'elle va s'afficher sous le nom de Tesla Drive. Donc, on va prendre par exemple ce fichier. Et ce qui est très important à retenir, c'est qu'il faut vraiment qu'il y ait l'extension .wave qui soit retrouvée par la clé. Sinon, ça ne marchera pas. Et puis, il faut vraiment que le nom du fichier son soit lockchime, comme ceci. Donc voilà, une fois que vous avez nommé votre fichier lockchime.wave, vous avez en fait qu'à le glisser dans le drive Tesla. Et puis, vous verrez qu'il suffira d'aller rebrancher la clé USB dans la voiture pour que cela fonctionne. À savoir que vous pouvez utiliser n'importe quel son, que vous pouvez couper d'une certaine longueur, et puis tant que vous l'appelez lockchime.wave, vous pouvez en fait l'utiliser comme son de verrouillage avec la Tesla, sans souci. Vous avez également en fait des convertisseurs de fichiers MP3 vers le format Wave. Vous avez qu'à mettre par exemple MP3 to Wave Converter. Et puis, vous verrez, vous aurez un tas de sites. Là, par exemple, on peut mettre le premier. Vous avez qu'à sélectionner le fichier et puis le transformer en Wave. Et puis, donc, vous aurez vraiment n'importe quel son qui pourra être utilisé avec la voiture. Une fois que vous aurez téléchargé le fichier son sur la clé USB de la Tesla, on se retrouve dans l'écran principal. On va dans les trois petits points ici en bas de l'écran. On retrouve toutes nos applications. Et puis celle qui nous intéresse, c'est Toybox. Ensuite, vous verrez que, donc j'y suis déjà, mais vous irez dans le sous-menu Boombox. Et puis, vous avez son au verrouillage qui est activé. Vous, ce que vous aurez, c'est peut-être autre chose. Et puis, quand vous cliquez dessus, vous entendrez à l'extérieur de la voiture la prévisualisation du son. Et puis, ce qu'il vous suffit de faire quand vous aurez mis le fichier dans la clé USB, comme je vous ai montré tout à l'heure, c'est juste d'appuyer sur USB. Et là, vous entendez que le son est reproduit par la voiture. Donc, à chaque fois que vous vous éloignerez de la voiture et qu'elle se verrouillera, elle fera le son que vous avez choisi. Hello! In this video, we are going to see how to lock the Tesla and especially how to customize the locking sounds, as you can hear there. There you go, we will see all of that. There is a site called lockchime.com where you can already find quite a few sounds, so you see different categories. And then, indeed, for example, if I search for Pikachu, you will see there is a sound, and then you have a variety of numerous things you see, such as, for example, Star Wars or others, including pre-made sound effects and so on. So that's already convenient. You can choose, for example, a sound and then press download. It will download it as lockchime.wave. Once you have downloaded the sound to your computer, you will need to put it on the key USB of the Tesla. And for this, you actually need to go into the glove box. So now we are going to open it. And then you need to do a bit of archaeological digging, meaning you have to find the USB port, which is all the way at the back. And so we remove the key like this, and then we are going to connect it to the computer. Once you have taken the USB key and connected it to the computer, you will see it appear under the name Tesla Drive. So, for example, we are going to take this file. And what is very important to remember is that it really needs to have the extension web that is recognized by the key. Otherwise, it won't work.
And then the sound file name really needs to be logchime, like this. So there you go. Once you have correctly named your file logchime.wav, you just have to carefully place it into the Tesla drive. And then you'll see that it's necessary for you to reconnect the USB key in your car for everything to work smoothly as expected. Note importantly that indeed, yes indeed, you can use absolutely any sound whatsoever as long as it's one which can be trimmed down precisely, accurately, exactly right, down perfectly well enough so it's of a certain specific length. And then, as long as you name it logchime.wave, you can actually use it as a locking sound with the Tesla without any issue. You also actually have MP3 to WAV file converters. You just have to enter, for example, MP3 to WAV converter. And then you'll see you'll have a bunch of sites. There, for example, you can select the first one. You just have to select the file